тӀехь, ламаз хаза а оьцу, цул тӀаьхьа ша ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа хӀара цо дешахь, хьовсийша, Дала боккхуш болу кхаъ вайна луш хила долуш ду хаза совгӀат. ХӀара ду шуна и доӀа: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. И доӀа динчул тӀаьхьа, إلا فتحت له أبواب الجنة. Дала цунна ялсаманин неӀарш дӀаеллина бен хир ма дац. Любой Дала цунна ялсаманин неӀарш дӀайоьллур ю, маса ялсаманин неӀ дӀайоьллур ю? Цхьа ялсамани, я ши ялсаманин неӀ дӀайоьллур ю? ХӀан-хӀа, Дала цунна الجنة الثمانية, бархӀ ялсаманин неӀ дӀайоьллур ю боху хьуна оцу кхаъ. يدخل من أيها شاء, шена луъучухула кханенчу эхартахь цу чу а гӀур ву иза. БархӀ ялсаманин неӀ дӀайоьллуш ю. ХӀара тӀаьххьара дера кхаъ бу тховса дешна буьйсанна, Дала декъал дойла вай. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه.